Hello nam mite ho, avelin hung kimuto kit tauvin, tuni nikho hi, tu phat ni sun ahung hi jeh hin, nabonun sun pha chibai kahin bol uvin na. Tua video kahin sem hi, thusoh lasoh ho, thusoh isei diu ahung hipoi na, tua video kahin sei hi. Thil chom beh khat, news isim teng leu hin, atam pen a bad comment sung ho lah a kiha sei pen khat hi kahin sei nom in na. Chuchu ipi ham iti a le hin, thusoh hin sim teng leu hin, atam pen a bad comment sung hi, laiya gari sunga news kahin sim ji hi na, bad comment hi atam pen in, hiche ji hin, hiche hi neo khat hilchen kanom in na. Gari sunga video kasem jeh a hin dem a, ipi ham comment phalou lou tampi pi hin sei jing hon jong ana ve teitei utin na, hiche hi. Achaina chan gei na ve teitei utin, ipi jeh a gari sunga video kahin sem ham ti chu, thusoh kahin sim ji ham ti chu hilchenna kahin nei ding ahi in. Comment tampi ahin kamu ji in, abang khat in, gari sung tailou, video semna ding mun nanei lou ham ti ahung um in, chutah le abang khat in el tol tol in eihou in, thing chunga jong hin sim tang o ti ahung um in, abang khat le imu in lang hin sim tang o ti ahung um in na, abang khat in gari su nabol e, nang seh seh gari nei nakihisah ham, gari nasu ham, na gari nei koima nahai poi ti ahung hi aum in na. Ahilou le, abang khat chun, ipi ham thil dang dang hi bad comment hi tamtah um in kahai gam tan na. Hiche hi ahung ji teng le hin ka delete ji in na. Ka delete, ka delete, ka delete le hin tulang hin kajou tapoi in na. Ka delete thu koiman mu masanga khu comment ho hi ka delete ji hin na. Tulang kajou lou phat in khat le ni hi kamo koi dan tan na. Ka video jouse, news kahin simna jouse a ho gari thu kisei hi tam a tam ji hi. Mi mu masanga ka delete thu thu, ka delete thu thu ji hin na. Ahivang tuin kajou tapon, don jong kadon tapon na. Nahet them lou jiu ahi tia chu kana gel ahi in. Kei gel dan a vang chu, hita, neimo ut uva, nang seh seh gari nei nakihisah ham na. News simna ding in nanei le ham, in a nachen le ham na. Insung nanei le ham, ole in neilou a vah le le nahi ham ti ho pou na. Comment hi tampi um in na. Abang khat in, hoi lang lang ipi ipi ham bad comment, gari su pa ti ho hi tampi hi aum jin hiche ji hin. Nop kasa ji pon, seilou dinga chu kakoi hin, ahinla atam behseh tan. Kei gel dan a vang chu, ihet them lou leu, sopi ahilou le, he u he nao, he u he nao, ipi jeh a gari sunga thusoh nahin sim ham na, ti ho hin eikidong jo le, kahilchen thei jo ding hin. Chuchu ahipoi in, ahi chu langkhat a kagel le chun, eiho eimite hi, kidem hi eiho dinga number one a eikoi u hin na. Hiche hin kho kasa pon. Eiho chu ikidem lou leu chun hithei lou hin na. Eiho chu, chuchu ahi jeng in. Hiche a hi tuchan ga ihi tina lai u ahi ti jong le kasei khel lou ding ahi. Hiche a chu, hiche gari sunga video kahin sem le neo khat bad comments atam val jeh chun, ahet them lou tam val jeh chun hin, hilchenna neo khat hin nei ing kating. Chuchu hile, keiho hi, kachennau hi bazar sung ahi na. Saikul a kacheng in, Saikul bazar sunga kachen u hin. Ahile, bazar sung chu hetsau hin, sundung ho le hin, gari lhei mat mut jeng, mi ul jeng na. Hiti hi mi hi letchet a ul jeng ahi na, khojan ho hilou hi. Chuna chung chuna chu keiho in hi, ka in mai lang u hi, highway na, main road hi kit ahi na, mun tin kho jouse na jot pa na, bazar hung ting le an jot pa na mun, kho jouse gari lhei le le na mun, lampi pam chan ahi kit in na ka in u hi. Chutah le, ka in nung lang u jong hi lampi mama ahi kit in na. Ka in u amasang lang jong lampi, main road hi na, anung lang jong lampi, hiche jeh in gari hi alang tua lhei, tai ni lum lum ai lhei mat hi. Khovah kei kei jong lhei mat ji ahi na. Chuchu hin, chuna chung chuna chun, keiho veng a hin chapang ata, school kai chapang hi atam in na. School kai chapang tam jeh hin, school kai chapang ho hi alang uvin, a ul kit uvin ahile hin. Thil dang dang in kom ho in jong ball ho beng uvin, in kom a, ball behna khat um in, chong chu ball ho kichem lhum kei kei, lhei ni lhum kei kei, keiho leitol ho a jong hi, ka leitol ho va jong hi, hita kichem lhum kei kei, khoja, khoja ho chu hilou hi na. Hiche jeh hin, video kasem ding teng le kana genthei ji lheh na masanga chun. Abang khat le sun mi thip kah tin kanga jin. Mi neo khat ahung thip tah le gangchel in video neo khat kasem in. Kakah kit in abang khat ahung lang kit kah u chu kakah kit in na. Hiti kabang kagenthei ji lheh in. Chuna bana, achai chai na hin. Chusang hin mun chom jap, gamla lang hin mi thipna hin kisem le phajap dam ti hin. Gamla hin kana kalsong kit in. Gamla hin si le tin gam a hin kana che jin. Video kana sem in le chun sem mo cha hi poi na. Ahivangin, Gamla in jong ju ham va ham akithong kit in na ju, vacha te heta alhei met mut kit, alhei met mut kit leu hin. Upai mong mong chu aum thei pon na. Chuna chung chona chu nisih le tai video sema gama kache ji le hin. Koima hin video sema kache hi eihet them pi pon na. Nisa ne, louchang ne, number 4 ne a gamlanga che ji dan a khun. Eina gel loi ahung um kit ta chu. Ei gel loi ahung um kit phat na chu, ei dinga nom kit talou na. Chuti a chu, kalung adong tan in a la, bazar sung hi, ka in nung ka in ma lampi hi, insunga video isem le, noise chu, background noise chu, upai umlou hi jeng na. Chu jeh chun, kakigel in kalung adong lheh in na. Ajeh chu media boipi khat kihi jeh chun, disturb ho, background noise ho jeh a chu ga ngah ding jong chu, media khat akum kum a hin kiboipi hita jeh chun, ga ngah ding chu, aji thi kibong kit in na. Hiche jeh chun kakigel in ahile hin. Nikhat hi, kalunggel a hin, gari sungin che in kiti khat hi ahung um in na. Chuphat hin nikhat hi gari sunga hin kahung in, glass jouse hi kakha tup chan in na. Side jouse nunglang malang glass jouse hi kakha tup chan a gari sunga chu kasim, news kahin sim chu video kahin sem le hin. Pamlang noise kiti, pamlang gari alhei vai pi, aum phat na chu kija talou ta chu asunga hi na, ei disturb ding jong um talou na. Disturb ei bol ding jong um talou. Pamlang gari tobang lhei le le vang asunga hi kija talou na. Naicha ho vang chu neo neo kija ei vang a chu editing ting na khun mong ji ta chu. Chuti chun kijan kasa lheh jeng in na. Chuti chun hiche kahin hetdoh a pat na chun kei jong gamla a lhei le le ho, muntina lhei le le a kisugenthei ho chu, kabol be tapon. Hitin nisih le hin, akijan tai ta chu gari sunga hi kahin sem hin. Chutah le, gari sunga kahin sem a pat na hin, voice jong hi na, ka aw jong hi, akicheh in na, kicheh kasah chu, microphone mang hi jong ho talou chu, gari sunga hi, thong jong kithong lou na, asung hiche a hi. Kakipah dan chu, o, chilai mun ahitai tia chu nisih le hin, alemchang khat kakihet tai ta chu gari sunga hi video kahin sem ji ahi bou in na. Gari su bol kahi pon na. Hiche kah chu, viewers ho hin, ei support jing hon hin, chutah le nam mi ka video na ve jing hon, ahethem lou, comment ho a eihin dem jing, gari su na bol e, na, gari sung seh seh chu news sim na ham, thusoh lah khom nati sangin, gari sung news tin lang title in hin sun in tia, a le lai ho jong tampi um ahi chu. Na hethem mo dan dan u chu. Chu chu hi in. Ga sei dinga chu, insunga chu sem thei hin, hinla mi banga, eiho te hi, phatecha midang hoi le khun, hoitah studio nei a, studio phatea kisem a, studio nei a, microphone hong hita chu, kigotna lhingsetna um ahin na. Eiho te chu, mi genthei te hi, hita chu, private na studio ga nei ding jong chu, akinei jou pon na. Private studio kinei jou lou jeh a chu, insunga isem a le chun, insunga khun, ipi ti ham ka insunga jong khu, mi voice na, aw pa hi angaisah jou pon na. Chu chu hin, chujongle chun disturb tam val, bazar sung hi toh, in nung in ma main road ahi toh, khoi jan ham khat hung lamlhahna lampi ahin na ka in mai u hi. Tua hi ga sei dinga chu gal jou a pat na chu khulang peh peh, Chahsat lang ipi lang na, Litan lang peh peh ho gei a hung lamlhahna mun khat ahi tan ka in mai u lampi hi na. Chutah le Saikul sunga, Saikul gam sunga sahlang ho ahung jouse jong ahin jot pana mun khat u chu ahi in. Hiche jeh a chu, boi mama jeng, chutah le mi jong ulval kisem thei lou na. Hijeh a chu phat sot tah kana genthei pi chu, mi banga, eiho te hi kasei banga chu studio hoitah tah kinei jou hile chun kho lou hin, akinei jou lou jeh chun, disturb ma um in na. Hijeh a chu hetthemna ding uva hi tuni news pa hi. News kahin sim ding le hin tuni khoa hi ka insung mong mong uva kahin sim ding ahin na. Video kahin sim ding le ka insung uva kahin sim ding. Hiche video chu tua video kahin upload pa, kichai ding le hin, news pa hi kahin upload ding ahin na. News kahin sim ding, kahin upload ding, chuti le chun ihet diu ahitai na. I aw jong angaisah jou pon na, chutah le disturb jong atam val in, microphone ito jong le chun mi aulval jeh chun microphone i aw seh seh jou pon, microphone khun ipi ham lampi a gari hung, ei aw sanga lampi a gari hung lhei ho aw jong aha jop jop kit in na. Chu chu ahi in, hijeh a chu, ihetthem lou jeh uva chu neidem u jong chu hin tin, hijeh a chu seilou dinga chu kana koi ahi in na. Ahivanga chu ka video jouse le hin, hitia hi gari sunga video kahin sem thu. Hinge langkhat a gasei na chu kilom mo chu nasah maithei uve na. Thusoh lasoh khat sei kisei ta a, gari sunga kasei pa hi. Na. Nal nasah louna komu jong um den na. Ahi chu insung in sei leng, gari sung in sei leng, kibang thotho ahin na. Insunga kasei tabanga chu gari sunga kasei jong hi, avet hoimo beh apoi kati na. A background hi lom jong akilom jap kasei in, insunga kasei teng le chun background um toh, gari sunga kasei background chu, akihina um beh apoi ta chu kalah ahin, hinla ihet them lou u ham na. Gari show bol dan in nei nasei sei jeng uvin, chutah le bad comment tampi, thing chungin kaldot lang, thing chunga jong hin sim jin lang, chutah le in chungin jong kaldot lang hin sim in lang, chutah le kikhai thon lang sim in lang, aban te le hung lum in lang hin sim in lang ti pou na. El el a nei eng ho na ho jouse kahet hin na. Hiche a hin, nahet them lou jeh uva chu nahin sei jong chu hiding hin, chuche chu hiche video navet teng le hin, ibola gari sunga video kahin sem ham ti clarification kahin bol ahitan, tua pat a imacha ina sei talou diu, keiho hi bazar muna um kahi jeh uva hi, noise, pamlang noise, ahung hat kit na le hin, aphun ding ho mama hi kit u chu, background noise hat uva le adu ta hin ti kit ding, eiho mama hi kit u chu na, hiche jeh a chu, gari sung hi lemchang pamlang kija talou chutah le voice jong, i o jong hi pamlang a pot lou phat na chu, voice jong hi hung ngaidoh ta na. Ngai thei ham ham chu hi ahitan. Hiche jeh a chu, hilchenna hi kanei lou a le chu nasei sei jeng diu hi phat na chu hilchenna chu kahin nei ahitan, tua pat a ihet them ta diu jong katahsan in na. Chuchu hin, kipa umin, gari sunga video kahin semna, clarification kahin bolna hichan chu hitan tin, aban news hi gari sung hitalou, insunga kahin sem ding ahin na. Ichan gei ham, ichan gei a ka video sem, thusoh isim u, disturb eibol am na, ti jong chu in het diu ahin, nilhah news ana ngah taute. Kakipah e, nabonchauvin um nop tauvin e.